Имам ТӀабарани бохуш цхьа Ӏелам стаг ву, цуьнан жайна ду МуӀжамул Кабир бохуш. Эцу чохь дуьйцу. Бакр ибн Ваил бохуш, цуьнан тайпа дуй, Делан Элча Ӏаш волу меттиг юй, цига кхочуш и тайпа. ТӀаккха дона, Делан Элчано олу Абу Бакр Сиддикъ ву цуьнга: «فاعرضني عليهم», ша дӀавовзийтахьа царна олу, ша вовзийтахьа царна, шеца иман дилла алахьа цаьрга олу. Цхьа тайпа дона деана, царна тӀе а гӀой, ша вовзийтахьа царна олу. ТӀаккха хӀун до Абу Бакр Сиддикъас, хӀун до аьлча, царна тӀе а воьдий, иштта бусалба дин дуй, и довзуьйту цо царна. Цара олу, хӀинца иман дилла йиш яц шайн олу. Фурс къом дуй, фурс къом дуй, перш буй. Цара царна дӀабоьдуш тӀом бу шайн олу. Пока иман дилла йиш йолуш дац ша, ахь бохучуьнга ладогӀа йиш йолуш дац шаьш олу. ТӀаккха йоху шаьш тоьллача, олу Абу Бакр Сиддикъас, шаьш тоьллача, тхо хьакхийта шу олу, иман дилла шу олу. Цунах жоп ца ло хьуна шаьш олу. ХӀун дийр ду вай? Тоьллача хьовсур ду вай олу. Хетий? Тоьллача хьовсур ду вай олу. Ну, царна цхьа чӀогӀа цхьа хӀума ду-кх цигахь. Церан хьаваларг вац, Мусанна бохуш ву цо олу. Деле шу кхойкхуш волу, цуьнан цӀе хӀун ю шу олу? Деле кхойкхуш волу шу ву, и вуй шуна хьаваларг, и гучуваьлларг. Цуьнан цӀе хӀун ю шу олу? Абу Бакр Сиддикъе. Цо олу, Мухьаммад ю олу. Мухьаммад ю олу. Цара хӀун до хаьа? ТӀаккха цо шен къоме олу, шен тайпане олу. Оцу першашца вай тӀом беш, вай лозунг юй, иза Мухьаммад хир ю шуна олу. Ойла ца бел, иман диллина а бац уьш, и бакъвина а бац уьш. Ну, хаьа цунна оцу стагехь цхьа беркат дуй. Кхетий? Цара хӀун до аьлча, тӀом беш заманчохь, церан лозунг хӀун хуьлу аьлча, Мухьаммад, Мухьаммад, леташ бу-кх уьш. И цӀе а йохуш, и цӀе а йохуш леташ бу уьш, кхетий? Уьш иман диллина бац хьуна. Делан Элча вуй, бакъвина бац хьуна. Делан Элча царна мила ву ца хаьа хьуна, ну, уьш бусалба дине кхойкхуш, Делан дине кхойкхуш цхьа стаг ваьллий хаьа царна, пока иман диллина дона, вообще и вопрос рассмотреть ца до цара, кхетий, шайн тӀом дӀабоьдуш йиш яц шайн олу, кхетий, доккха тайпа ду иза, ну, цара олу, и мила ву олу, цуьнан цӀе хӀун ю олу, Мухьаммад ю олу. Оцу Мухьаммад бохучу лозунг юьйр ю вай тӀам тӀехь олу, вовшийн бовзийта дуй, тула уьш. И Ӏарбой буй, тула оцу перш буй цара, а Делан Элчано хӀун олу хаьа, Ӏалайхиссалату вассалам. Би нусиру олу, со бахьана долуш тоьлла уьш олу. Са цӀе юьйцу эцу меттехь, и айбар бахьана долуш тоьлла уьш олу, кхетий? Ойла ца бел, кхин тур болуш бацара боху маьӀна ду, эццахь шайн цӀе ца яьккхина, кхетий? Мухьаммад, ойла, керстанан оцу цӀано пайда бина хилча, вай гулдечу меттехь вай Мухьаммадан цӀе яьккхича, цо вайн пайда бу бийр бац, цо вайн беркат ма дийр дац. Мовлид доьшучу заманчохь боху ду-кх сан. Керстанан бац. ТӀам тӀехь уггаре а царна оьшуш болу хӀума ду иза. Толам оьшуш бу царна тӀам тӀехь. Першашца тӀом беш бу уьш, кхетий? Мухьаммад цара цӀе яккхар бахьана долуш дона тоьлла-кх уьш, ойла ца бел. Делан Элчано хӀун олу? Би нусиру, со бахьана долуш тоьлла олу, кхетий? Са цӀе бахьана долуш тоьлла уьш олу. Ойла ца бел. Иштта хӀума ду. Дала толам лойла вайна даимна.